Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marcel, a dzisiaj jest ze mną chwila. Możesz się przywitać. Dzień dobry, cześć i czołem, jestem tak dokładnie. A piszę ci coś na tym. Na tym. To jest zasada, widzowie. Tu macie napisaną jak to wchodzimy dzisiaj nagrywamy Najwyżej dzisiaj nagrywamy Marcel, na LGMC. najwyżej będziesz kibicował. Dzisiaj widzowie Ale nagrywamy na Bedwars LGMC. czy coś? Poczekaj, możecie odrobinę przyciszyć. Ale Bedwars. Gramy Bedwars, tak? dzisiaj możemy najpierw zagrać w PvP, a potem w Bedwars, ok? No dobra, ale jakie PvP? Ja mam 1.17, ale możesz wyjść nawet na 1.18. No to wchodzę na 1.18.2. Jak będziecie pisać, że 1.8 się najlepiej bije, to stwierdzam wam, że dobrze mówi. No właśnie, Dobra, dobrze dawaj. mówi. Dawaj, nie wiem, dawaj na gafle. To ja cię zdueluję. Ja najpierw cię zdueluję na mój ulubiony tryb. Nie mogę wysłać ci zaproszenia. Duela. Dawaj. Tylko muszę rozklepać tego typa. A, bo ty No, do jakiegoś super, typa no, wlazłeś. O, chwilę cię dodam. Najpierw na mój ulubiony tryb, a potem się będziemy bić na gaple, okej? No. Widzowie, nieraz go mi zacina, ale to nic się nie dzieje. Dobra. To jest mój ulubiony tryb w ogóle. Poczekaj. No, poczekaj, mam słabego neta, musi mi się wszystko załadować. Bo Masz jakby nie widzę nic na Masz razie. 85 punktów, a ja mam... O, sorry, już ci mówię, 131. Ty masz Okej, laga. jest, nawet ciebie nie widzę. Ja za tobą jestem. Tu. Nie wiem, chodzę po puszce. A dobra, już mi się tak jakby załadowało połowa. Załadowało mi się do No to tam. możemy Ale się dobra, bić. może- Widzowie, 3, 2, 1. Bijemy się z Kuba. UW. Ale Liladzie. Ja cię nie mogę trafić. Widzieliście, widzowie? Nie mogę cię trafić. Widzowie, jak zobaczysz na odcinku, gdzie ja celowałem, jak ty byłeś, to się zdziwisz. O. Zginąłeś, a ty mi zadałeś po prostu pół serca. Okej. Dobra, wchodzimy dzisiaj teraz na widzowie może na Bedwarsy? Wchodzimy na Bedwarsy? Okej, to widzowie teraz gramy w Bedwars. Gdzie ten tryb Bedwars tu? O, jestem czwarty w kolejce. Zagadało mnie, poczekaj. Okej, czekamy. Widzowie czekają. Kuba UW. Dobra. Weź przerwę zrób, jak powiedziałem, czekamy. Jak czy musicie czekać, bo mam laga, to zrób przerwę, aż wejdę na Bedwars, nie? Nie wiem jak się robi cięcie. No jest najlepsze, że mam tu przycisk cięcie. A co on robi, nie mam zielonego pojęcia. Po prostu se klikam i tu jakieś przyciski mi wyskakują. Dobra, Ja tu dasz mi moderatora, to ja ci tam nie wiem, co zrobię. Ale jakiego Dasz mi moderatora? później moderatora. Żebym mógł ci
te odcinki zrobić, że tam było, coś tam się stało i takie śmieszne. Nie wiem jak to zrobić. Nie wiesz jak mi dać moderatora? No nie wiem, no ja dopiero od kilku dni nagrywam, od 8. A nie nagrywam kurde od 5 lat już. Kość świnią wywalił. Co tu się widzowie dzieje? 5 minut nagrywania. Nowy rekord. Nie nowy rekord. O Jezus, spadłem. Gdzie go boli? Może gramy na innym serwerze? Nie wiem. O kakao! Jej kakao, jej kakao. Zniknęło. Jej basen! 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 Widzowie, basen! Sto 180, 316. Główkę jakąś założę, jak mam. Nie mam. Ale coś Chodzę nie- na Bedwars, chodzę na Bedwars, chodzę na Bedwars. Chodzę na Bedwars, chodzę na Bedwars. Jest pierwszy w kolejce i tak mnie nie teleportuje. Ale super. O, jesteś! Gdzie ty? Dobra. Wila, może cię zduelować? Nie. Nie! Gdzie... Znowu mam laga, ja cię. Widzę twój nick. Ej, Marte, Co? super, Marte. Dasz mi później moderatora, to ja cię nie wiem, zmoderatoruję albo coś tam robię. Ale na YouTubie tobie ja nie wiem nawet jak moderatora dać. Ale chodzi, że na tym serwer SMP? No tak. Aha, no dobra. Dobra. Zapomniałem wam dać link. Skopiuję link do serwer SMP. Dobra, dodaj mnie kurde do gram te duelsy, czy co tam chcesz grać. Skopiuję. To gdzie ty jesteś? No spałem. No to jakby jak wchodzisz do medło. O, ja tu cię nie widzę. Nie widzimy go, widzowie. O, tam! Siema! O Jezus, już widzimy go, widzowie. No. I chodź za mną. Nie. Chodź za mną. O, dobra. No. No i się zbugowałeś tutaj. No chodź! No i chodź. Ej, a może zagramy tak se, może w Manhunta? Nie no, chodź. No. Chodź. Tu. A No chodź tu. Dobra, no dawaj. Widzowie, co on robi? Przecież stoją obok ciebie. Wywaliło cię chyba ze serwera. No. Matko, nie wiem. Możemy iść na Craft Cube'a na anarchię SCP? No okej. Nie wiem, jaki... Będziemy na tyle serwerów wchodzić, że nawet nie wiem, jaki tytuł dać na odcinku. Pamiętajcie, nie wiem, walnijcie lajka, nie wiem, subika. Właśnie, suba z dzwonem i łapkę w górę. Najważniejsze, co, A jak nie co miałem dacie, to powiedzieć, jesteś- zapomniałem. A jak nie dacie subika i lajka, to jesteście małe widelce. Tak. Jak
nie dacie łapki w górę, to jesteście łydelce, a jak nie dacie suba, to jesteście łyżki. Dobra. Nie Ja już mogę. dałem. Dobra, na anarchię jestem pijaki. Mam problem. Dwójkę. Bo muszę hasło wpisać, Dobra, ja mam muszę hasło zmienić z wersję. takim dziwnym słowem. Musiałem szybko wpisać hasło. Na szybko musiałem hasło wpisać moje. Dobra, Dobra. dasz mi później moderatora albo na... Ej, a wejdź sobie na Lifesteal. Wejdź na Lifesteal. Bo tam nie będą cheatować chociaż. Dałem na SMP dwójkę, bo ja mam haksy. A ja nie mam haksu. No to Dobra. trudno, dawaj na anarchię SMP. Nieważne, widzowie. To wchodzimy na Anarchia SMP, gdzie to jest? Pay to win. Co to jest to pay to win w ogóle? Nie słyszeliście, że mam Huzumi. Na trójkę czy na dwójkę? Ja jestem na dwójce. No ale na trójkę. No Dobra, idę ze dwóch. Ja już jestem na dwójce. No to wyjdź. I na trójkę idę. Jeszcze mam na nim 20 serc. Znaczy 12. Anarchia i trójka. No i jestem na trójce. I mam tam 11 serc. Jestem na spawnie. I daję ci TPA. Nie ma ciebie. Na jakim ty jesteś Anarchia SMP? Halleluja! Ja Na jakim pobieram. Wejdź na dwójkę Anarchii. No nie, Anarchia 3. Dobra. Ja zegarka nie używam tak jak mam. No jesteś? Piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli pomysł na odcinek. Nie mam Jestem. na razie nie mam komentarzy, bo nie wiem jak włączyć. Jakby co, to oglądajcie w komentarzach te pomysły na odcinek, to nagram z Marcelem. Znaczy No Marcel jak nagra będą ze mną, komentarze, no, to napiszcie albo jakie z pomysły na następne odcinki. Postaram się dzisiaj włączyć Bo tak komentarze. średnio. I zobaczę ile się już nagrywa. 13 minut. A już ci daję TPA. TPA. No nie ma ciebie na serwerze chyba. Nie? No Jesteś bo- na CubeCraft? Jesteś na Craft Cube? No jestem, tylko muszę coś zrobić. To wejdź na to. Kurde, na Anarchia SMP 3. Okej. Wejdę tylko ten. Tylko to muszę coś zrobić. Wejdę. Bo piszę z kolegą. Okej. Zegarka nie ma z tym tak jak mam.
A ja wiem, z czego jest skrót MSG. Tak mi się wydaje. Wiem, ja też. A to od czego? Z Messengera. No. I ty jakąś łódkę widziałem na spawnie. I typa, który ma Dexeta i 400 ponad. Matko Boska Świętokrzyska, zaraz bije. Pies mnie podrapał mój. XD. No to dam. Łódeczki! Jej, łódeczka. O, jakie motyczki, to? Typy, nie macie na razie. No bo pies mnie podrapał. Wejdź na Craft Cube i Anarchia 3. Poczekaj. Dobra, idę ze dwóch, bo idę na... I kitasa mogę wziąć. Dobra, nie wiem co się dzieje. Dobra, widzowie, musimy chyba skończyć nagrywanie. Bo i dziadu... Widzowie, nie, słuchaj, widzowie, jeśli będzie po tym odcinkiem 10 lajków, to pokazuję twarz na odcinku Marcela, na kolejnym odcinku. Okej. No to papa, widzowie. Żegnam, do kolejnego odcinka. Dawajcie suby i lajki.